það eru stórtónleikar framundan núna á laugardagskvöld í Hvítahúsinu og drengir á leiðinni hinga sem ég veit að það eru margir spenntir að fá í heimsóknir, það eru dundifréttir og Pétur Örn Guðmundsson á línunni hjá mér, sæll og blessaður. Komið sælar. Ég var einmitt að rifja þetta eins upp, ég held að þið hafið ekki komið hingað á Selfoss síðan í sumar þegar voru að spila hérna úti á Kotelettinni. Já, þá vorum við hérna... Já, ég held mér eins að þá höfum við verið einum manni undir, þá kom hann Magni með okkur og hann, Matti var vant við látin, þannig að við hérna, við vorum nú bara fjórir plús Magni sem gestur. Alveg rétt. Kom ekki sök, því að Magni nú góður maður og frábær söngvari og frábær hljóðarleikari, þannig að það var gott að hafa hann og hann til að hlöggu garðið. Kann þetta allt saman og mikið drókari? Já, en við verðum full manna hérna núna á alveg að dæn. En hvað þið búin að starfa lengi saman? Við erum að halda núna sem sett upp á 20 ár. Við stofnuðum hljóðstæna 1995 og erum svona að þetta, þessi tónleikar eru í raunni hluti af svona lítilli tónleikaröð sem við erum að fara bara svona til að bara svona til að gera eitthvað til að halda upp á ammælið. Já, alltaf þess að flakka landið. Já, aðeins. Og þetta eru sem sagt tónleikarnir hjá á Selfossi í 2000 þetta eru síðustu tónleikarnir í þessari tónleikaröð í rauninni. Þannig að þetta eru rauninni síðasti sjans allavega ná þessum afmælistónleikum. Já, algjörlega. Ekki nema fólk vilji kaupa sér miða og fara til Grænland og sjá okkur 14. nóvember þannig að þetta er svona formlega enda þá en við erum með síðustu tónleikarna hérlendis í rauninni á laugardaginn. Já, já. Við erum nú þannig að geta nálega einhverju dottið að hugsku. Já, það getur verið. Einhver sem vann einhvern lottóvinning eða eitthvað, ég veit ekki. Já, eða hefur ekki séð Grænland. Eða það. Við höfum aldrei farað þangað áður, ég hef aldrei farað þarna, slakka mikið til að fara. Já, ég trúi því. En þið hafi rauninni verið bara að spila svolítið mikið rock og roll? Já, einhverju bara. Þetta er bara, byrjaði bara sem algjört svona hobby band er svo má orðið komast og við bara... Okkur langaði bara til að spila eitthvað sem að okkur sætti skemmtilegt sjálfum og svo náttúrulega, þú veist, hefur þetta bara vatn þetta upp á sig miklu meira heldur að við nokkuð tíman gáttum gerst okkur í hugulund. Nákvæmlega, en þið eru að spila Zeppelin og Pink Floyd? Já, Deep Purple og Uriah Heep og svo hefur við seinni tíð verið að taka svona fleiri, taka á fleiri hljómsveitum. Við höfum verið að spila eitthvað lag með Queen og hljómsinni Kansas og þetta svona klassik rock tengt. En það þarf einmitt alveg svolítið gott rætt svið til þess að ná að í rauninni spila sum þessara laga. Já, þetta er nú ekki enda erum við þrír sem syngjum þetta. En svo gott að hafa Matthías hafa með og svo hann Einar gítarleikari, hann syngur líka og hann með sko bæði getur sungið hátt uppi í svona rödd falsettu, en svo hann langt dýftur röddin á okkur, þannig að það þarf eitthvað að fara að þanga, þá sér hann það. Hann er þetta að fara allavega svona nokkra áttundir? Já, þetta er alveg nokkra. Músík, það er alveg ljóst. Já, nákvæmlega. Hvenær ætlaði að byrja í Hvítahúsinu á laugardagskvöldi? Herðu, ég held að það sé bara klukkan 10, ef ég man rétt. Já, ég held að líka húsið opna klukkan 9 og hann fólk getur svona aðeins byrjað að tínast inn. Já, fólk getur tínast inn og við ætlum að hérna spila mikið af lögum og hérna þetta verður bara mikið rockstuð og við lofum góðri skemmtun. Nákvæmlega, það verður virkilega gaman að fá okkur hingað í heimsókna og Suðurlandið og fá okkur bara sem oftast. Já, það erum að gera þetta á maður nú svona rætur þarna, pappi frá Selfossi og svona. Þarna, nú, já. Þetta maður er að kalla sig hálfan selfising. ég bjóð mér fyrstu ára á Selfossi. Já, þá eignum við okkur eitthvað smá í þér allavega. Já, algjörlega. Það eru gaman að heyra því, Pétur, hlakka til að sjá því á laugardaginn og ég held að sé bara vel við hæfi að enda á smá Zeppelin. Já, hljóma bara. Einhverju alvöru. Algjörlega. Takk fyrir þetta. Takk fyrir það. Já, bless.